So, haino hai tei waisa lamsok phuru norokno chini official channel o. Hinkhe good morning, phung kaham jotono no. Tabuk hinkhe morning time wngwi tongo 6 o'clock. Hinkhe ang khe tabuk phungni simino vlog start khai tongo. Ang tabuk Maggie songwi tongo. Actually, ani chwlano ang morning ni breakfast khai charwi rohorna bagwi bini college tong bwla, hinkhe college bo 8 o'clock o hinkhe ba dati bachaui khe bono Maggie rok songwi wngwi charwi rohor sinai ta. Emne hinkhe to phung rogo hwnkha hinkhe mai rok chai maya amswk jotono hai ta hai diba na, phung achiri chiri hinkhe mai rok chai maya wngya diba, hinkhe haini bagwi ko Maggie songwi charwi rohorna naio ta. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe chwng ama bai khoroknwi Bisramganj o thana naio, mane thangkha phirok ama hai se do urgent kam nagwi thana nai ma tongkha ama bai khoroknwi da. Hinkhe puila hwnkha hinkhe ama saichung thana hwnmani no, hinkhe ang no rohorliya ta sori bwswk hamtaiya hinkhe ba saichung ba tamjani hai wngo hwnwi hinkhe ang bo logi thangsinai ta. Hinkhe sweater yago najak kwchang kha hinkhe chumna hwnwi ta. Hinkhe gari rogo ba noborok sipak kwchang nai sini hani bagwi nakha ta. Hinkhe norok nai tongdi, hinkhe Bisramganj jora ama bo phainai ta. Hinkhe ama masa jora phainai, hinkhe chwng masa jora thangsinai ta. Hinkhe ang nogo to habliya, somoi kwrwini bagwi, mane hinkhe baja jora thangsinai, hinkhe ama bo amswk jora phaisinai ta. Hinkhe norok nai tongdi ani video no paiyasak. Nokholaiya, thangwi tonglaio. Eko khum bo kaisa kaham ma nugwi ang kholi ma nakha, tabuk hinkhe gari o saka saka. Ang hinkhe yang yang thangkha hinkhe khum mane kaisa kaisa logi ma talongo ta ani logi se omo hai. Yang yang thangkha hinkhe ang khum logi ma talongo ta. Hinkhe tabuk hinkhe phai sokphaikha Chorilam o pura gari kai phaimang phaimang pura kwpasukha. Gari bo kai maya hinkhe ba ang tei yang o nahadi ani khum bo hoi thangkha, oro bo sokphaio khum bo hoi thangkha pura. Hinkhe obo hinkhe ang kwpao hwnwi bus o twi bottle thaisa painamani. Hinkhe chwng tabuk thangwi tongo amani oro, hinkhe chwng oro bo waisa phano phaiya kho bwla, mane phaio haiphano jaga rok saimanya ta aswk kaham khe gurijak ya berai naijak ya hinkhe ba, hinkhe eko ta amano naisingwi tonglaio ta, hinkhe ama hwnkha hinkhe jaga bumung sai tongo do, yango yango hwnwi, hinkhe chwng khe haiphano saimanya ta, hinkhe ama hwnkha hinkhe eko phai sokphaikha, je o tabuk ama bachai tongya da, yamtwi chwng puila habwi thango ta, hinkhe ama hinkhe o ta kaisa twi lama phaio, amtwi phaio ta, hinkhe ama khe sai tongo ta, chwng le omtwi habwi se omtwi phaio hwnwi, hinkhe ba o lama si phaidi hwnwi chwngno sao ta, hinkhe tabuk khe thangwi tongo chwng amani office o. Pura ani halat pura kharap wng thangkha. Gari o kwpao nai gari kaimaya. Bus bai, bus hwnkhe kaimaya, gari hwnkhe kaimang khamu ta. Twi bottle kaisa paimano khe gari o. Phiya mwsangkha. Ayo! Phai sokphailaikha chwng office o, hinkhe oro phai se thanda bo wngkha, hinkhe ba phainai swrapsa rest khai se pura mind fresh rok wngwi pura sori rok swrang pura wngwi thangsio pura ang ma lengsukha kwbaui nai. Tabuk hinkhe nana no cha nwngdi hinwi cha ri rwphaikha. Hor kiton choli tongo, hinkhe o mato hwnkha hinkhe, eko mela haino haino chikonsa. O mondir da nukha. Yobo, yoro hinkhe kiton choli tongo ta. Hinkhe yang rogo hwnkha hinkhe eko manwi rok phalwi tongo. Ani mwkhang bahai thangkha nahari kwpao ni pura haino thimur muru wngwi thangkha. Pura gari phaiphuru, gari bo kaimaya hinkhe ha. A gari kaimaya hinkhe taise bus kaima phaio, pura mar ko pura thiya bwsa sukha ang. Tabuk thana pura baki thangnai, pura wana chintang tong sukha ang. Tabuk thangsinai. Kes kes bungmani o yang kiton choli tongma bagwi. Nobo sip sip aram. Aga thana musung yang tongkha ta. Gari kai ma thangpina hinkha hinkhe tamjani kwpalo ang tamjani birok to thajak hai. Tao gari kai thangnani omoyo. Bazaro habwi se mwkhwi paima talangnai borai rok phano jesphano gari o se ma thanai bwle. Paikha. Nini ta thana hinkhe. Nwng ani channel tamo sana muchung nana? Tamo sana muchung nai sela. Subscribe khaidi hinwi sadi. Subscribe khlaidi. Like, share khaidi hinwi sata. Khlaidi. Ni, iko bo ani video naitong kari rwjagwi. Khe nwng tini horoni video nuk sinai jo. Ani nang. Iko bwkhano nana. Iko. Ako bini suk wngkha ta. Phaidi ako norok kwnwi khlai phailaidi do. Ang bwsani kisa khlai tongdi ta. Dang to bana. Hindi. Nini sanya ani logi twi tong hana. Twi tongdi. Ta thangkha da. Tata ri rohode. Horo hwnkha hinkhe nini vlog nuk sinai no. Sarigo. Thangkha khon. Tak chwng thang tonglaio. Tabuk hinkhe chwng town o phirokha, amano hinkhe bus gari baino gari kai rohorkha, hinkhe chwng hinkhe bus bai phaina naimani no thangphuru bo bus bai thango, hinkhe ba thangphuru bo hansa kwpai last wngjak, phaiphuru hwnkha hinkhe auto bhara dam khe dam rwui kaima phailaikha. Nogo phai sok phailaikha. Hai mwsang kutsa. Tam beru beru jak saro. Hinkhe yango hinkhe babu chwng nogo kwrwi sani se. Eko babu khe phai sogwi tongphaikha, hinkhe nogo tala rijak, hinkhe ba ma habliya twi. Hinkhe babu hinkhe emni khe miya para o thangbwla, hinkhe parani bo tini phainai phai tongo hinwi saya, hinkhe ba chwngbo nok tala ri kwlangkha ta. Tabuk hinkhe ang lebu kholna bagwi thangwi tongo sat saka o, chini sat saka o lebu tongla. Hinkhe abono chakhwi rwna bagwi tabuk kholnai kha. Iko lebu. Tamo belai kwrak kwrak hai mang swlwng, akon chikon kho hinkhe ba aswk tor bai kho ta. Omono rok kholwi ta rwnai kha. Belai chikon chikon hai bo. Jengmani. Tubu rile chana nangnai bwla. Kwlwi kwlwi ba aswk tor bai kho ta belai han chikon chikon. Omo kaoji lebu da hwn, omo se hinkhe ba. Hinkhe tei oro lebu bo kwrwi, chakhwi rok rwi chana phano. Agi hinkha hinkhe ba chini quarter o lebu ni bagwi obab se kwrwi khe chini bari o aswk kwbangma. Aswk bahai kwrwi mo, hani kisa kisa se. Omo kaisa haino abo se viral wngmani. Dok hwnkhe, "No, aswk, ang tamo dok," hinwi sagwi dok kaisa. Acha no. Dok, dok tei waisa. Ang kaya pho. Dok tei waisa de. Finally, ko chini chakhwi mui muni paikha. Sapsa o chakhwi wak bubuk rok rwinai thokjak comment khai sa do. Chini hinkhe tini tei kaisa item, oino item khai songpio kho, iko kosoi rok rwjak, laiphang, hinkhe tei kata kuti, hinkhe tei bini sobai rok rwinai dal bo tongo. Hinkhe chwng tini kamtwi khe songo kha tei ko. Hinkhe jodi sino mane next video rogo norok omo hai khe chakhwi songmani naina muchungo hwnkha hinkhe ano comment khai sadi, ang nong bagwi tubunai. Design khai nongno mane bai khe song songya phunukna hwnmani no, aphuru kisa busy ni bagwi phunuk maliya, hinkhe direct songbai paisi nongno ma phunuk sio. Jodi se norok naina muchung kha hinkhe comment khai sadi ta, nong next vlog o tei waisa tuphai phio ta omo hai video. Ani bwswk thogwi tongkha. Bahai motom lebu bwlai bo rwjak hinkhe ba. Ani vlog orono pairwi risinai, phaini bwskang vlog o taisa malainai.